Ne seni anlamaya yetti zaman, ne beni anlamana. Dereden tepeden konuştuk, havadan sudan, giyimden kuşamdan, ölümden yaşamdan, bir olmaktan, ayrılıktan, yalnızlıktan, kalabalıktan, filmlerden, kitaplardan, mutluluktan, gözyaşından, evlerin iç dünyasından söz ettik. Bu dünyayla başkalarının dünyasıydı uzun uzun anlattıklarımız. Bir de dost arkadaş muhabbetleri. Kendi dünyamızdan söz etmedik hiç. Ben sen anla diyordum aslında. Baktın öylece. Anlayamadın. Teselli edecek sözler aradın. Çığlığı duyamadın. Suskun olduğum günlerde yüreğimin neden buz tuttuğunu düşünmedin hiç. Girip göz bebeklerinden senin gözünle bana bakmaya zaman mı yoktu? Yürek mi bilmiyorum.